D'abord, j'aimerais remercier Olivier de m'avoir invité à lire ce soir. C'est vraiment miraculeux qu'il soit arrivé à organiser cette lecture, étant donné qu'il s'occupe de son tout jeune fils, de l'arrivée de son second enfant, de son boulot et de son livre sur Frank O'Hara tout à la fois. De plus, il a traduit quelques poèmes pour moi cette semaine. C'est un vrai ami et une inspiration, bien qu'il soit complètement fou. And in English, the first poem, which is called The Cloud of Unknowing. The cloud of unknowing is not a cloud at all, but a wall colored so efficiently it seems to be an alley of trees. Some believe this cul-de-sac can be approached from every angle, while others consider it merely a frontage road to the remnants of summer, the disused anchorage inside the spiral jetty. But we have seen this cloud, you and I have, just before we set out to Martinize the infidel. It was there 50 miles south of Tripoli, sometime in the late 50s, hovering above an Italian restaurant perched on the edge of a depression. White tuniced waiters with jet black hair served us cannelloni and Chianti, yet at the same time did not serve us cannelloni and Chianti. We were at sea, as we always were in those times, on a ferry, yes, the Dover ferry. Everyone was heaving. Patches of sawdust everywhere on deck, always followed by the cloud. The sun came out, but it was still... The sun came out, but it was still raining. North of Leningrad, the tram line ends. We trudged through acres of mud between grim apartment blocks in a colorless landscape. Day for night, whistling in the sleet, the mud becomes woods. Beyond the woods, we finally reached the little wooden village on the far side of a hill. Bent bark roofs, as in the poem, with a little Orthodox church, a bit like Saint-Cloud. From a distance, this is old Russia, I think. We meet the priest, whom I like. Immediately we parted as old friends, never saw him again. Funny, like the facial expressions of the father and son pickpocket team in the Mexico City subway. June rush hour, you all of a sudden turn to shake their hands. ¿Qué pasa? They looked as if they had seen a ghost, probably like my own face when I lost my passport in a dream. I was in Heathrow, and hung my coat on the convenient, too convenient rack outside the duty-free shops. The Pakistani woman at the gate was very helpful, but could not help me. For some reason, I was interested only in which languages she spoke. The truth was all I wanted was for her to say Urdu, which she did. Le nuage d'ignorance n'est pas du tout un nuage, mais un mur peint si habilement que l'on dirait une allée d'arbres. Certains pensent que l'on peut aborder ce cul-de-sac par tous côtés, tandis que d'autres pensent qu'il s'agit simplement d'une contre-allée, aboutissant au reste de l'été, mouillage désaffecté au sein de la jetée spirale. Mais nous avons vu ce nuage, vous et moi l'avons vu, juste avant que nous ne nous mettions à martiniser les hérétiques. Il était là, à 50 km au sud de Tripoli, vers la fin des années 50, flottant au-dessus d'un restaurant italien, surplombant une dépression de terrain. Vêtus de tuniques blanches, des serveurs aux cheveux noirs, comme Jay, nous apportaient des cannelloni et du Chianti, et pourtant ils ne nous apportaient pas vraiment des cannelloni et du Chianti, mais en même temps nous nous trouvions en mer, comme c'était notre habitude à l'époque, sur un ferry, oui, le ferry de Douvres. Tout le monde vomissait, il y avait de la sueur partout sur le pont, toujours suivi par le nuage. Le soleil se montra, mais il pleuvait toujours. Au nord de Leningrad, la ligne de tram se dessine. Nous pataugeons péniblement dans la boue, sur plusieurs hectares, entre des groupes d'immeubles sinistres, dans un paysage terne, la nuit américaine sifflant dans la neige fondue. La boue se transforme en forêt, au-delà des forêts. Nous finissons par arriver à un petit village tout en bois de l'autre côté d'une colline.
des toits d'écorce courbes, comme dans le poème, et une petite église orthodoxe, comme à Saint-Cloud. Vue de loin, c'est la vieille Russie, je crois. Nous rencontrons le prêtre, qui me plaît tout de suite. Nous nous sommes séparés comme deux vieux copains. Ne l'ai jamais revu. C'est drôle comme les expressions du visage du père et du fils, pickpocket complices dans le métro de Mexico City, en juin, heure de pointe, tout d'un coup, tout va pour leur serrer la main, que passa. C'est comme s'ils avaient vu un fantôme. Ils faisaient sans doute la même tête que moi lorsque j'ai perdu mon passeport, dans un rêve. J'étais à Heathrow et j'ai accroché mon manteau au porte-manteau pratique, trop pratique, à côté des magasins hors taxes. La dame pakistanaise à la porte d'embarquement était très serviable, mais cela ne m'a servi à rien. Pour une raison ou une autre, je ne m'intéressais qu'aux langues qu'elle parlait. En vérité, je voulais simplement qu'elle me dise ourdou, ce qu'elle fit. Scene of an ancient ambush. Just as cedars are known to kill snakes with their odors, Sylvester not only welcomed him to his house, but introduced him to the as of yet, a green so green it is blue and yellow and seldom seen. Rendered sightless, he saddled the horse and rode it fearlessly to the mountain. He took the mountain by storm and brought it back to a woman on the verge of conversion. She did not want this gift of constancy he offered her, and so chastened, he gave it instead to a wolf, who was chased by a crow who drove him into the sea with the beating of its wings, whence the poor man's corpse sank to the bottom and was devoured by marine monsters, who heard a great voice and began to regret their actions, as only do those who inhabit evil. As the sum of the divining rod curls and dims the tiny fires, so they asked you before they departed, to the far shore, this purgatory, which is but a temporal resting place, a fragment of a broken vessel. In the arms of time, the worms and wounds inflicted upon him diminished mightily. His spirit was great. He slept the sleep of the just. As an eloquent wind blew airlessly past the counseling tongue, past the long channels of the rivers, shapely as noiseless planks, all concurred with the august reasoning from up high. While 40 steps from the pit, a wagon was brought round for each family, each an octave, a devoted vermilion, palm, cypress, cedar, olive, a flock slumbering happily, knowing it is safe from wolves. She was on her way back from the camels when a girl came to tempt her, lest she not prefer to retire to a solitary life. There are but three movements of the body, and two are silent. The third is the hand peeling the apple. Driven from place of shame to place of shame on a kind of sled, after his sleep, he awoke, his mind full of the second principle. A great and ancient anger rose within him, a wild vigor which steeled and girded him, to defend the vineyard and not yield the basilica or the level bridge. He drove many foes into the river, raining blows upon them as an arrow dipped in poison pierced his cheek. He fell and was gathered up by the enemy. Neither converted by admonitions nor frightened by marvels, he was whipped and beaten, mangled until his bones showed through the torn flesh. So black was his humiliation that he disappeared into it, and so expiring was rescued by it, his restive soul borne on the air to the interior, the only remnant, a distant wailing, left there to prefigure the legend. Scène d'une embuscade d'antan. Tout comme les cèdres ont la particularité d'exhaler une odeur fatale aux serpents, Sylvestre non seulement l'accueillit chez lui, mais en outre l'initia au « jusqu'à présent ». Un vert, si vert qu'il est bleu et jaune et rarement vert. Devenu aveugle, l'homme sella le cheval et chevaucha sans peur jusqu'à la montagne. Il prit la montagne d'assaut et la rapporta à une femme au bord de la conversion. Elle refusa la constance dont il lui faisait présent et il en fut si dépité qu'il l'offrit alors à un loup, qui était poursuivi par un corbeau qui le poussa à la mer en battant des ailes. D'où il ressort que
que le corps du pauvre homme coula à pic et fut dévoré par des monstres marins, qui entendirent une voix tonnante et ainsi commencèrent à regretter leurs actions, comme seuls font ceux qui vivent dans le péché. Comme le calcul de la baguette du sourcier frise et réduit les feux follets, ils vous ont donc posé la question avant de partir pour la côte lointaine, ce purgatoire qui n'est qu'un lieu de repos provisoire, fragment d'un vaisseau brisé, dans les bras du temps, les vers et les blessures qui l'avaient dévoré avaient disparu comme par enchantement. Son esprit s'était élevé, il dormit du sommeil des justes, comme un souffle éloquent, petit air de renfermé, effleurait la langue du conseil, les longs canaux des fleuves, bien formés comme des planches silencieuses en parfait accord avec l'auguste sagesse venant d'en haut. Tandis qu'à 40 pas de la fosse, on apporta une charrette pour chaque famille une octave, de dévoués vermillons, palmiers, cyprès, cèdres, oliviers, un troupeau dormant d'un sommeil heureux, se sachant à l'abri des loups. Elle revenait de sa visite au chameau quand une jeune fille vint la tenter de peur qu'elle ne préfère se retirer dans la solitude. Le corps ne peut faire que 3 mouvements, dont 2 sont silencieux. Le 3e est celui de la main qui pèle la pomme, conduit de lieu de perte en lieu de perte sur quelques traîneaux. Au sortir du sommeil, il se réveilla, son esprit empli du second principe. Une terrible colère ancestrale s'empara de lui. Une sauvage vigueur l'arma de courage et le prit à deux mains pour qu'il défende avec ardeur ses vignes, pour que la basilique tienne bon, ainsi que le pont-levis. Il jeta plus d'un ennemi dans la rivière, leur asséna fort ce coup, quand soudain une flèche empoisonnée lui transperçant sa joue, il tomba et fut fait prisonnier par l'ennemi, refusant de se convertir en dépit des exhortations. Peu impressionné par les miracles, il fut fouetté et roué de coups, mutilé jusqu'à ce que ses os finissent par déchirer la chair. Si noire fut son humiliation qu'il disparut en son sein, et ainsi agonisant, il fut sauvé par elle, son âme agitée, portée à travers les airs jusqu'à l'intérieur. Seul persistait le son d'un lointain gémissement laissé derrière, prélude à la légende. Birthday. I have a confession to make. When I was young, I was always losing shoes. Of course, the climate was different then. The trees both bigger and easier to climb, the birds more virtuous, more butterflies, fewer clouds, and all around the smell of burning peat. Blue men roamed the earth behind stone walls built by Romans at the far end of our yard, where the jungles of Southeast Asia began. You see, I was a legionnaire sent to find the North Pole. My brother was Horatio Hornblower. No, we were all away when the Zeppelin landed. My father was magistrate in Khartoum, where my mother tended to the sick. My brother had just befriended Niels Bohr when I signed the petition to free Dreyfus. Mata Hari lived next door. It was her the Zeppelin came for. Like Baba Yaga, she kept a shrunken head on her front porch with a lighted candle in it. We all knew she worked for the other side and ate crusader flesh. She was a real pterodactyl. That was the year the Nile overflowed its banks, that Krakatoa east of Java sent the reek of burning cloves through the South Seas. In Siberia, a woolly mammoth skull was found. Under a mountain of ice on my 10th birthday, my brother was in bed with scurvy and rickets and elephantiasis of the liver, and my mother gave him balms and myrrh and more balms and myrrh and mustard plasters, and I got a blunderbuss, a jaguar, and a troglodyte, and we ate figs and eels and baked Alaska and drank grenadine straight from the bottle. We witnessed the invention of gunpowder, saw gauchos lasso rias with bolas and drink mate, while natives buried fish in the garden with Marco Polo, and good King Wenceslas pummeled bad King John into submission until he saw stars, Andromeda and Orion and Draco the dragon. We made him ride over the Bridge of Assizes with the last of the Hittites on a donkey
naked through the streets of Coventry, Maximilian brought an aardvark to the dance and was summarily executed by Savonarola, who stole fire from the gods and tried to get away on the back of a rock and then on a juggernaut, only to cause Ragnarok, the twilight of the gods. It was then, too, that Rasputin danced with Mary, Queen of Scots, for the last time. I can still see her sobbing into her mantilla. Anniversaire. J'ai un aveu à faire. Quand j'étais petit, je n'arrêtais pas de perdre mes chaussures. D'accord, le climat était différent à l'époque. Les arbres à la fois plus grands et plus faciles à escalader. Les oiseaux plus vertueux, plus de papillons, moins de nuages. Et tout autour, une odeur de tourbe brûlée. Des hommes bleus erraient à la surface de la terre, derrière les murs de pierre construits par les Romains, tout au fond de notre jardin, là où commençaient les jungles d'Asie du Sud-Est. Pour tout vous dire, j'étais légionnaire. Trouver le pôle Nord était ma mission. Horatio Hornblower était mon frère. Non, nous n'étions pas là quand le Zeppelin a atterri. Mon père était magistrat à Khartoum, pendant que ma mère s'occupait des malades. Au moment où je signais la pétition pour que l'on relâchât Dreyfus, mon frère venait de rencontrer Niels Bohr. Matahari habitait juste à côté de chez nous. C'était elle que l'équipage du Zeppelin était venu chercher. Comme Baba Yaga, elle avait accroché une tête réduite à sa porte d'entrée, une bougie allumée à l'intérieur du crâne. Nous savions tous qu'elle collaborait avec l'ennemi et qu'elle dévorait la chair des croisés. C'était un vrai ptérodactyle, cette femme. C'est l'année où le Nil a débordé. Le Krakatoa, à l'est de Java, répandait un parfum capiteux de girofle brûlée sur les mers du sud. En Sibérie, un crâne de mammouth laineux fut découvert sous une montagne de glace le jour de mon 10e anniversaire. Mon frère était cloué au lit. Il souffrait du scorbut, de rachitisme et d'une éléphantiasis du foie. Et ma mère lui donna des baumes, de la myrrhe, et plus de baume, et plus de myrrhe encore, et de plâtrage à la moutarde. Et j'ai eu une arquebuse, un jaguar et un troglodyte, et nous avons mangé des figues et des anguilles, et une omelette norvégienne, et avons bu notre grenadine Q-sec. Nous avons assisté à l'invention de la poudre à canon, et avons vu des gauchos attraper des nandous avec des bolas, et boire du maté, tandis que les indigènes enterraient du poisson dans le jardin, avec Marco Polo, et le bon roi Wenceslas, qui écrasa et soumit Jean sans terre, si bien qu'il finit par voir des étoiles, Andromède et Orion et Draco le dragon, nous lui avons fait passer le pont des Assises à Dodane, avec les derniers déhittites, passé tout nu à travers les rues de Coventry, Maximilien convient à Norictérope au bal et fut exécuté sommairement par Savoranol, qui déroba le feu aux dieux et essaya de s'enfuir sur le dos du roc, puis sur un mastodonte. Et tout cela a simplement fini par déclencher Ragnarok, le crépuscule des dieux. Ce fut aussi la dernière fois que Rasputin dansa avec Marie, reine des Écossais. Je la vois encore sangloter dans sa mantille. Fish Factory in Astrakhan. Hooray, the idealistic charmer Victor has finally committed suicide. Trapped inside a mustard plaster all these past 4 years, gone to seed in the eyes of God, we patiently trace the parallel rise and fall of the bosom of Our Lady of Fatima. Nothing is heard. Sounds of monochromatic abandon prefigure the bodice, the figure skates, ice horizon, blatant disregard, then poverty. Oh, how we had to knuckle down, and then some. 5 scenes later, our spindly iconoclast, no longer a chrysalis in damask, breathes life into the forgotten schema. Poor innocent seamstress becomes monster of depravity, archangel, mistress, slip of the tongue, doldrum, ingenue, her cavalry here resurrected, fin. Usine de poissons dans l'Astrakhan. Hurrah, le charmeur idéaliste Victor s'est enfin suicidé. Coincé à l'intérieur d'un emplâtre de moutarde, ces 4 années durant, filant un sale coton aux yeux de Dieu, nous suivons patiemment la courbe qui se soulève, puis retombe, de la gorge de Notre-Dame, de Fatima, nul bruit ne sort.
Des sons d'un abandon monochrome préfigurent le corsage, les patins à glace, horizon de givre, indifférence éclatante, puis pauvreté. Oh, comment nous avons dû mettre la main à la pâte, et bien davantage. 5 scènes plus tard, notre iconoclaste Maigrelet, qui n'est plus une chrysalis en damas, insuffle la vie au schéma depuis longtemps oublié. Une pauvre et innocente couturière devient un monstre de dépravation, archange, maîtresse, ingénue genre lapsus 36e dessous, son calvaire, ici ressuscité, fin. Orange tangent. Pattern baldness in the landed gentry, once removed, is twice removed, until at a certain remove it becomes remote. A place of comfort only to scorpions, desert hermits, and the odd rabbit or deer, crouching in the stony wind tunnel. Hic sunt leones. Like the stylite whose mind soon went, they are mere hiccups, woe and flutter amidst the empty shale, though even there the rich patterns that life throws up every so often are delirious and beautiful, ready to run off with some cute stranger at the drop of a hat, like a faucet left on. A vast similitude interlocks all, and after many years of intervals, suddenly there is duration. Multitudes crowd into the emptiness. The prima materia, once so obdurate, receives all in the folds of a mercurial sea. The marinated king nearly drowns, yet is saved, renewed, and united with his better half in a chemical wedding, and the hunt for the green lion is on. Tangente orange. Calvitie récurrente chez la petite noblesse. Germain devient issu de Germain, puis à un certain degré, dégénéré, un lieu réconfortant seulement pour les scorpions, les ermites du désert et le vieux lapin ou daim accroupi dans la soufflerie rocheuse. Hic sunt leones. Comme le stylite dont l'esprit est vite parti, ce ne sont que de simples hoquets, pleurages et fritures au cœur du schiste vide, bien que, même là, les riches schémas que la vie gerbe de temps à autre sont de tout délire et beauté, prêts à s'enfuir avec un bel étranger, sans crier gare, comme un robinet qu'on laisse couler, une vaste similitude enchèvre tout, et après plusieurs années d'intervalle, soudain, il y a la durée. Les multitudes se pressent dans le vide, la prima materia, jadis si inflexible, reçoit tout dans les plis d'une mer mercuriale. Le roi mariné manque de se noyer, et pourtant est sauvé, régénéré et uni avec sa tendre moitié par les liens d'un mariage chimique. Et la chasse au lion vert est ouverte. The Reformation of Cities. Go blanket the Greenbelt Market Garden, search the forest for the ancient cummerbund, kiss the coral sea goodbye, shake hands with the new gardener. Use a long polecat in the wading pond, flay a kite enameled in a distant gaze. Get out from under this heavy template. Slightly giddy like a frontage road, withstand the brutal love of the plaintive estuary. Dispel and fold the caution horses. Balance the safety matches. Leeward side of the severed cupola. Wage war with flecked ions and extraordinary vapors. When night comes to the cities of the plain, the land is dark in absence. A man climbing a mountain, yodeling inside a silo. Artesian springs leak nebulae, all phantasmagoric, the humming circumflex laughs heartily along with the structures of everyday life, which build upon each other and rebuild. The construction of cities subsides, hours turn on a gigantic plumb line, dangling over an enchanting tarpaulin. Mesmer lost track of the beam here, monument to lost dazzling religions. Fervor surged and bewildered, airtight as the drum, crows fly by at night. La réformation des villes.
Va couvrir le jardin maraîcher de la coulée verte, fouille la forêt et cherche-y l'ancienne ceinture de smoking. Fais tes adieux à la mère de corail, donne une poignée de main au nouveau jardinier, utilise un long putois dans la pataugeoire, donne la volée à un cerf-volant émaillé dans un regard distant. Ne reste pas sous cette lourde ossature, pris de quelques vertiges, comme une contre-allée résiste à l'amour brutard de l'estuaire géniard, dissipe, étreint le danger, chevaux, équilibre, les allumettes suédoises, côté sous le vent de la coupole sectionnée. Fais la guerre avec des flocons d'ion et des vapeurs extraordinaires. Quand la nuit descend sur les villes de la plaine, la terre est sombre et absente. Un homme gravissant une montagne, yodelant dans un silo, des sources artésiennes fuient des nébuleuses toutes fantasmagoriques, le circonflexe chantonnant rit haut, fort et en cœur avec les structures de la vie quotidienne qui se construisent les unes sur les autres et se reconstruisent. L'édification des villes s'affaisse, les heures tournent sur un gigantesque fil à plomb qui pendouille au-dessus d'un charmant prélard. C'est ici que Mesmer a perdu la trace du rayon, un monument aux merveilleuses religions disparues. La ferveur déferla et dérouta, hermétique est le tambour, à vol de corbeau la nuit. Pictures of Llewellyn. 1. History. The birth of Llewellyn. Llewellyn's distant past. Llewellyn from its humblest beginnings. Llewellyn under the Aboriginals. Llewellyn in the time of the native coastal tribes. Llewellyn, a natural harbor. Captain Cook and the first settlers. Llewellyn and its early penal colonies. The spread of smallpox and venereal disease in early colonial Llewellyn. Abandon Hope, the leper colony at Sanssouci. O Cursed Town, a study of early Llewellyn. Llewellyn's mythical past. Llewellyn's mythical Roman past, Llewellyn's witch hunters, Llewellyn's Huguenots, Llewellyn reborn, Llewellyn and the rise of the whaling trade, trade winds bless Llewellyn, Llewellyn my Llewellyn, a history in verse, the golden age of Llewellyn, Llewellyn in the machine age, Llewellyn in the age of empire, Llewellyn in the wars of independence, Llewellyn, a new Manchester. Llewellyn and the arts and crafts movement. Llewellyn and the Gothic revival. Llewellyn and the Universal Exposition of 1901. Patterns of Chinese and Indian immigration in pre-war Llewellyn. Boys to men, the Llewellyn Fusiliers in the Great War. Bohemian Llewellyn, origins and landmarks. Llewellyn, the Fauves Inn. Literary Llewellyn, Joyce's Dublin and Macduff's Llewellyn, Llewellyn in the Great Depression, Llewellyn before the shark nets, Llewellyn and the gymnosophist movement, Llewellyn and the tourist boom of the South Coast, Sanssouci Island, leper colony to nudist colony to world-class resort, rags to riches, Llewellyn's Cinderella story, Llewellyn, all things to all people. Llewellyn, an essay in antiphon. Llewellyn, hooliganism in latter day. Llewellyn, what went wrong? Image de Llewellyn. 1. Histoire. Naissance de Llewellyn. Le lointain passé de Llewellyn. Llewellyn et ses humbles origines. Llewellyn sous contrôle aborigène. Llewellyn au temps des tribus indigènes de la côte. Llewellyn, port naturel. Le capitaine Cook et les premiers colons. Llewellyn et ses premières colonies pénales. Épidémie de variole et de maladies vénériennes à l'époque coloniale de Llewellyn. Laissez là toute espérance, la colonie de lépreux de Sanssouci. Ô ville maudite, une étude de Llewellyn à ses origines. Le passé romain mythique de Llewellyn. Llewellyn renaît. Les chasseurs de sorcières à Llewellyn. Les huguenots de Llewellyn. Llewellyn et l'éclosion du commerce de la baleine. Llewellyn béni des vents alizés. Llewellyn, ma Llewellyn, histoire de la ville en poésie. L'âge doré de Llewellyn. Llewellyn au temps moderne. Llewellyn et l'Empire. Llewellyn pendant les guerres d'indépendance. Llewellyn, une nouvelle Manchester.
Luolén est le mouvement artisanal. Luolén est le renouveau gothique. Luolén est l'exposition universelle de 1901. Flux migratoires chinois et indiens dans la Luolén d'avant-guerre. D'enfants à hommes, les fusillés de Luolén pendant la Grande Guerre. Luolén la bohémienne, origine et monuments historiques. Luolén, les fauves à. Luolén, ville littéraire. Le Dublin de Joyce et la Luolén de Macduff. Luolén pendant la Grande Dépression. La Luolén d'avant les filets à requins. Luolén est le mouvement gymnosophiste. Luolén est l'explosion du tourisme sur la côte sud. L'île de Sans Souci, colonie de lépreux, camp nudiste, puis station balnéaire de luxe. De pauvreté à richesse, Luolén est son destin de cendrillon. Luolén, tout pour tous. Luolén, thèse, antithèse. Luolén, temps présent, les hooligans. Luolén, mais que s'est-il passé? From the Karst region. Greetings from the Karst region, where we have rented summer. Sorry to have been so long, but thinking of you often. Especially in the limestone caverns, we encountered many friends of yours. Once heroes in the town square, now renamed in your honor, they burned an effigy in admiration. The fire trucks were well accompanied by flower floats and girls, waving to the mass begonia festival, the fish fry and the all-night vigil, rolled into one, all fall in love, most regarding you fondly in a day large with fanfare. De la région de Karst. Bon baiser de la région de Karst, où nous avons loué l'été. Désolé d'avoir été si long, mais pensant à vous souvent, surtout dans les grottes calcaires. Nous avons rencontré de nombreux amis à vous, héros d'une fois sur la place du village, désormais rebaptisés en votre honneur. Ils ont brûlé une effigie par admiration. Les camions de pompiers étaient bien accompagnés de chars à fleurs et de jeunes femmes saluant le gigantesque festival de bégonia. La friture de poissons et le vigile de faction la nuit roulaient en un. Tous tombent amoureux, la plupart vous portant dans le cœur, une journée élargie de fanfares. Trifecta. As one damned to the three-cornered confines, he would be stark mad to say everything is fire, or that the thing born creates its use. After a long year, the golden age sprung clear, reshuffled from a hidden length of time into disparate ends intermingled in some way, perceived anew as beings of touch. Something was prized loose, broke off under the weather. One lapsed moment over, another just beginning, in the light rain, silent and audible as water, the essence of the thing was left intact, the sum of its parts now whole again. Then it seemed, as dawn caved in, it was time to leave that farm alone. Trifecta. Tel celui voué aux confins triangulaires, fou allié serait celui qui dirait que tout n'est que feu, ou bien que la chose créée engendre son usage. Après une longue année, l'âge d'or surgit clairement, nouvelle donne, d'un laps de temps dissimulé, à des extrémités disparates, entremêlées d'une certaine façon, perçues de nouveau, comme des êtres de toucher. Quelque chose fut estimé vaguement, se brisa en petite forme. Un moment sauté, un autre commençant à peine, sous la pluie légère, silencieuse et audible comme l'eau. L'essence de la chose demeurait intacte, la somme de ses parties, de nouveau un tout. Puis il apparut, alors que l'aube s'affaissait, qu'il était temps de quitter cette ferme seule. Preamble to the Universal Declaration. C'est un poème de l'ONU, et le dernier. Preamble to the Universal Declaration. Mindful that some roads lead to others, some do not, and others merge into something else entirely,
recalling the atoms just so in their bodies, starting to sort themselves out, enough to climb to the uppermost zone, forming parts of a world as a whole. Recalling also the nature of lakes and purpose of rivers, deadly to birds on the wing, free by their own admission. Noting how much we can turn on the plight of doubly landlocked countries, tailing authorities and disappearing island states, acknowledging echoes of the map in hand, the demon cicadas, the memory of a stolen instant, and the aging jackalope, recognizing a scene overheard at a frontier post in a borderland of ether, playing itself out again, recognizing also the equinox sunny side up, which unknits the close tides within, the indigo bunting, the Gulf of Bothnia, and the Rosicrucian Museum, noting with appreciation the Zuiderzee, Christiana, Edgware Road, Rue de Franc-Bourgeois, the Bosphorus, the airy constellations, Mount Ida, Or Ida, noting with alarm the haunting zodiac belt whose wearer equates shades of night with daylilies, regretting the art of the astronomers so lost in their distant reveries that they give no fig for the love of Mike, sensing the tension in the air, thick as a knife, I will 1,000 times say so sorry, knowing well it is you who is best foy on the set, and that as the lowliest assistant, I am smaller than nothing, realizing, however, that even in the space odyssey, games of spy versus spy can turn lethal on a dime, catching fire in the light of the waters, thirsty mariners are offered mare's milk, then milk of magnesia. One must imagine this picture as happening to enemies of spring. Following the lead of Professor Hau, celebrated international medium, whose quick and concrete results solve all problems, even in the most desperate cases, inter alia, fidelity in the family, love, luck at games, protection against dangers, disenchantment, tests, work, affairs, immediate return to being loved. Préambule à la Déclaration universelle. C'est un poème que Christ a écrit en utilisant le début de chaque vers, en fait, le début des énoncés que l'on trouve dans les déclarations des Nations Unies. Donc j'ai dû aller regarder leur publication en ligne pour savoir quelles étaient les phrases consacrées du langage des Nations Unies. Mais ça dégénère à la fin. Préambule à la Déclaration universelle. Conscient que certaines routes mènent à d'autres non, et d'autres encore se fondent dans quelque chose de complètement différent, rappelant les atomes, à l'aise dans leur corps, commençant à s'organiser, assez pour atteindre la zone la plus haute, formant les parties d'un monde en soi, rappelant également la nature des lacs et le rôle des rivières, mortelles pour les oiseaux en vol, libres de leur propre aveu, constatant à quel point tout dépend de la tragédie des pays doublement enfermés dans les terres, des administrations des déchets et de la disparition des États insulaires, tenant compte des échos du plan que l'on a bien en main, les cigales démoniaques, le souvenir d'un instant volé et le bélièvre vieillissant, reconnaissant une scène entendue par hasard à un poste frontière dans une zone frontalière d'éther, se répétant, reconnaissant également l'équinoxe sur le plat qui démêle les denses marées intérieures, les fanions indicaux, le golfe de Botnie et le musée rosicrucien, remarquant, non sans gratitude, le Zuiderzee, Christiana, Edgware Road, rue des Francs-Bourgeois, le Bosphore, les constellations célestes, Mont Ida, Or Ida, remarquant, non sans anxiété, la fascinante ceinture zodiacale, dont le porteur confond les ombres de la nuit avec les belles d'un jour, regrettant l'art des astronomes, perdus dans leur rêverie tant et si bien qu'ils se contrefichent du nom de nom, percevant la tension dans l'air épaisse comme une lame, je dirais mille fois vraiment désolé, sachant bien que c'est toi l'assistant en chef sur ce tournage et qu'en tant qu'assistant le moins capé, je suis moins que rien,
prenant néanmoins conscience que même dans cette odyssée de l'espace, jouer au contre-espionnage peut finir par tuer pour pas un rond, prenant feu dans la lumière des eaux, des marins assoiffés se voient offrir du lait de jument, puis du lait de magnésie. On doit imaginer ce film comme si cela arrivait aux ennemis du printemps, suivant la voie du professeur Aou, médium de renommée internationale, dont les résultats rapides et concrets résolvent tous vos problèmes, y compris pour les cas les plus désespérés, entre autres fidélité dans la famille, amour, chance au jeu, protection contre les dangers, désenvoûtement, examen, travail, relation, soyez de nouveau immédiatement aimé. Merci Chris. Merci.